Sya vilingi wa maũvoo. Wa mũkata mwana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatya wa mũka nesa kĩoko kitũ va nthĩnĩ wa studio kyendee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ matukũ 8 mweinĩ ũsu wa 11 mwakanĩ wa 2022. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũkwatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩngwamba kũnengelelya maũvoo na tuma vau nĩtũkwĩthĩa tũisisya mathangũnĩ ve kyaũ, maũvoo ala manengetwe ũito nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma kĩla mũthenya, ĩthangũnĩ ya The Standard na ĩthangũnĩ ya The Daily Nation. Na ĩndĩ tuma vu nĩtũkũsyaĩthĩa tũikwatĩanĩa na mũeni tũneenanĩsye maũndũ me na vata mũno nũndũ vaa ĩũlũ wa nthĩ kĩla mũndũ nĩwĩthĩaa aimantha mbesa amanthe maisha maseo. Kwoou ũtonya kwĩka ata nĩ kenda wĩsĩthĩa ndoto ila wendaa ũvikia nĩ waivikia? Nĩtawa Stephen Mwema. Nenda twambĩe na maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ, vala ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, wathanie kana nũkwĩthĩwa aivetanga athũkũmi ala maandĩkĩtwe kwa nzĩa ite mbaĩlu ungu wa silikalĩ mbĩtũku ya ũla ũnaĩ ngavana Doctor Alfred Nganga Mutua. Wavinya aneenie kavindanĩ kala ũtwaĩsye kĩkalo na ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala waeleisye kana ndeĩsa kwĩtĩkĩla mbesa sya ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ itũmĩwa naĩ nĩ ala mekwĩta athũkũmi ma kaunti ya Masakũ. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, Daniel Mwongela, yu nũkũtwambĩĩsya. Ĩsangĩonĩ ya ũkomanĩa ene nthĩ ĩla ĩ vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ, ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwathana kana nũkwĩtha ndavetanga athũkũmi alũsani ala manaandĩkiwe nĩ silikalĩ mbĩtũku ungu wa ũtongoi wake Doctor Alfred Mutua kwa nzĩa ite mbaĩlu, na angĩ meekĩwa ta athũkũmi ma kũtũa kana permanent. Ndaelesya kana asu nĩmo matumĩte mbesa sya ene nthĩ itũmĩka ũndũ vataĩlĩte. ID ĩmwe, let me tell you, mĩkola ĩla naĩ vava manaini kũthi nenyu. Na nĩw'a mũindelemya va, but I will do the right thing. Eka nĩ myaka 5, nĩka kĩla kyaw'o. Nũndũ nyie vava ndiwothũreteniwa nani. Mũndũ ũmwe kana elĩ kana meana ti mwevu ya Masakũ. Ĩngĩ kũkonĩa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, ngavana wa Masakũ nĩwenda ene nthĩ matũmĩe ĩvuso yĩĩ kwĩna mbua kũvanda mĩtĩ nĩ kenda kũendeea na kũĩkĩĩthya kana kwĩna kũsĩwa mawalyũku ma nzeve vala kũendee na kũsĩwa mbua nini na sua kũendeea na ũvyũva. Ekai nĩmũtavye, nĩmwĩsĩ kũvyũvya ũu nĩkĩ? Kũu nĩtwatemangie mĩtĩ vyũ. Na kĩndũ kĩĩ nĩkĩthũkie o na ndunia yonthe. Tũikakyose lightly. Ngai aisye akamina nthĩ ĩno na mwaki. Na for sure ta wa ngũĩ, nithyĩ tũkeminĩa nthĩ na kyaũ? Na mwaki. Kĩw'ũ kĩmbĩthaw'a kĩ katĩkatĩ wa mwaki, nthĩ na kĩw'ũ, nĩ kenda kĩkakuli kyaũ? Nthĩ. Kĩw'ũ kũũ nthĩ nĩkĩendee na ĩkata na ũthela. Nakw'o kũũ ĩũlũ, o na syĩma ila syĩ snow nĩsiendee na ĩkata, nĩsiendee. Tũvande mĩtĩ na tũikateme mĩtĩ. Nĩ kumanwa na mawalyũku aa ma nzeve vala Mwandu Wavinya Ndeti wakũlya ene nthĩ kũtũmĩa nzĩa sya kĩ-ũmũnthĩ na kũeka ũtemi wa mĩtĩ wa kĩtumbo. Tũsisya twĩ kasukulunĩ o na mĩsyĩnĩ yitũ, tũeke ũtũmĩa ngũ. Kemwana no tũtũmĩe gas, tũtũmĩe gas. Tũikanange nthĩ, nũndũ climate change nĩkyũkie. Maũsĩ maitũ o na wasisya, angĩ meng'ala vai kyaũ, vai kĩw'ũ. O na wenza kĩw'ũ yu, wĩthi vakuvĩ 200. Kũndũ ũthi 200 meters nthĩ, nĩ kenda ũkwate kyaũ, ũkwate kĩw'ũ, kũndũ o na kĩw'ũ kĩnakwatĩkanaa kwa laisi. Kwoou mbua ĩno yaua, tĩvande kyaũ? Mĩtĩ. Nyie nĩenda Machakos County tĩw'e twĩ namba ĩmwe kũvanda mĩtĩ. Nĩmũvanda mĩtĩ? Na nĩtũũseũvya nurseries mbingĩ, with time tũkamũnengae mĩtĩ. Na mĩtĩ ti o na ya matunda tũkamũnengae. Ĩ? Na naisyo na kĩndũ kya kũvanda matunda kũla nũ tũkavanda. Wavĩta we no watw'e ĩtunda ya Wavinya wasonga. Kana ata? Tũvande mĩtĩ yonthe, nĩ matunda, nĩ kyaũ, tũvande kĩla vandũ nĩ kenda andũ maitũ matetheke. Aneena kavindanĩ kala watwaĩĩsye syĩkalo na ene nthĩ kũneenanĩsya maũndũ ma maendeeo kana public participation ila syatwaĩwa wodinĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ĩsĩso ĩla wĩthĩĩtwe ndatwaĩĩsya kauntinĩ ĩno ya Masakũ nĩ kenda kwĩanĩsya mawatho ala wanenganĩte ĩvinda ya siasa. Na ndyĩsĩ andũ maeleawa ata gavana waitũ asya ethũkũma national government. Nũndũ aingĩ meme interpret, sijui ni nza wa Wiper, sijui nini. Hapana, that is not the point. Tuachane na siasa. Tĩasya ĩvinda andũ nĩmasakũiwe. Tĩthũkũme ene nthĩ, ĩvinda ya siasa yatĩkete kũna siasa. That is what she means. Kaunti ĩ, gavana waitũ is Wiper number one and I'm number two. Wale wengine wanafuata huko. Tusilete siasa ingine. Lakini nĩtĩ ũkũna siasa at the expense ya lives sya andũ. Mwenda thũkũma serikali. Ala mwenda thũkũma kambuni ĩ andũ mone. Very good. Thank you. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa ĩsangĩonĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya Machakos Social Hall, ĩla yĩ vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Tũisonga na mbee, mwendwa mũsyaĩĩsya, vala ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ, UASU, yu nĩyatelemia kwambĩĩsya mũsukumo wa kũmũvetanga ovisinĩ minista wa kĩsomo, Machogu, kwa kĩla yũkũweta kana minista ũũ ndekũelewa ovisi wake. Kĩĩ nĩ kumana nake kwasya kana kũendeea na kũũngamĩa mũũngamo wake kana silikalĩ ndĩendeea kũnenga mbesa imanyĩsyo sya ĩũlũ vala andũ aa ma kũtetea mavata ma alimũ asu mekwasya kana kĩĩ nĩ ũvathũkanu na kĩla Kenya Kwanza yawetete ĩvinda ya kwĩkũnĩa maleve, na yu measya kana mũtalatala ũũ nĩmekwendea na kũũsukuma mũvaka maũndũ aa maalyũke. Mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka, nũkũtũelesya kwa ũliku. Ezekiel Machogu nĩ ũmwe katĩ wa maminista ma President William Ruto, ũla yu kyalo kyake ũtongoinĩ mũvĩanĩ wa kĩsomo kyambĩĩe na ĩvyũvĩ ya kĩtai na ene ianda sektanĩ ya kĩsomo nĩmeyũmbanĩtye kũkwatana kaaka nake. Ũneeni wake wa thanthatũ mũvĩtu kana silikalĩ ya katĩ kũsonga ũu na mbee yĩthĩwa yĩvathie imanyĩsyo sya ĩũlũ Ilovi ya sya ũthũkũmi ũimũkomany'a ũmũnthĩ na ũthatu mũnene wa ũtongoi wa alimũ ma universities, ngwatanĩo ya UASU. I heard him saying that he'll be moving to each and every university. If what you said at Dedan Kimathi is what will be taking you to the rest of the universities, I want to tell you, stop moving, because you are not adding any value to Ministry of Education. Stop moving to those universities forthwith. We want him to come in the open and tell us what he meant. Because as a union, we can petition the president so that he's being removed, he be removed there forthwith. Ngwatanĩo ĩĩ nĩyaumya ũkany'o kana ethĩwa mwamũlo ũũ wĩĩthĩwa wa kũthũkũmĩthw'a, imanyĩsyo ii sya ĩũlũ sya silikalĩ syĩĩthĩwa ilasimĩka ĩndĩ kwongela ndĩvi ya fees kwa amanyĩw'a, no kana kũitonyethya kũendeesya ũthũkũmi wa masukulu aa, ngalama yonthe yĩisyoka kwa mũmanyĩw'a. It means now he has given universities free will to charge fees at market rate. And what is the implication of that? It means now education is going to remain for the rich only. Who will allow him to do that? We will not allow him. Kwĩanana na UASU, nĩ kana nĩ ũvathũkanu na mĩao kwa minista wa kĩsomo kũthũkũmĩthya mwamũlo ũũ ũvathũkanu na watho wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve yawetete kana ĩkeekĩa mũvango mũseo wa kũkĩlya kĩsomo kya ĩũlũ, o na kũvikĩĩa kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũsomea masukulunĩ aa, wĩw'ano ũla yeetĩkĩlanĩte na ene ianda kĩsomonĩ kĩĩ kya ĩũlũ. When the president was campaigning, he signed a charter with members of the university community. And this, the president also committed to bridge the gap of funding higher education from the current 80, and he promised to increase it by 45%. This CS, does he know what his own coalition promised? Does he even know what his own appointing authority promised members of the university community? Na yu menda silikalĩ yĩkye ĩtheka mwamũlo ũũ na ĩyĩkĩa kĩthito mbee kũkitana na angangany'a ma kĩsomo, yaani cartels, ila syũwetwa ta siendee ũkwata mateka mũvĩa wa kĩsomo. Kavindanĩ ka kũthũimwa nĩ mbunge, Minista Ezekiel Machogu nĩwawetie nĩwĩyũmbanĩtye kũsembany'a na angangany'a no kana kũtũngĩĩa sula ntheu ya mũvĩa ũũ wa kĩsomo. I understand the government system. I know the way it operates, and in case there are cartels in that ministry, I think it is time for them to start packing and going elsewhere. We are worried that now the cartels at the Ministry of Education that influence this archaic policy of taking government-sponsored students to private universities are now influencing him again. And now, he's saying that he will no longer fund public universities. Cartels have taken over again. Ndilivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsonga na mbee, mbee wa makoani 100 meũkonia syana ala methĩĩtwe makwamĩte kotinĩ wa Makĩndũ nĩmo meũkwatwa kwĩsilwa tũithĩnĩ kana kũthĩnĩkĩwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya mĩthenya 23 ĩla ĩnavathĩtwe ya kwĩthukĩĩsya makoani asu. Ũũ nĩ kwĩana mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa Makĩndũ, Benjamin Nyaga Ireri, ũla ineena kavindanĩ ka kũvingũa ĩseso yĩĩ wenda onthe ala meũkonw'a makoaninĩ ma syana kwa ũmwe kũĩkĩĩthya kana makoani aa nĩmatuwa mbee wa ĩseso yĩĩ kwamba kũthela mũthyanĩ wa mwei ũũ wa 11. Na ĩndĩ Kennedy wa Mũlinge kuma Kibwezi Makueni nũkũtũelesya. Nĩ nza wa koti wa kũsila makoani wa Makĩndũ ũla wĩ kauntinĩ ya Makueni, vala ũkwambĩlĩlya ũũ wa matukũ mũonza, mũsili mũnene wa makoani kotinĩ ũũ Benson Nyaga Ireri wakwatĩanĩa na athũkũmi ma mĩvenge kotinĩ ũũ vamwe na ndongoi ya mwĩĩtu kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, kũvingũa rasmi sasa wa kwĩthukĩĩsya makoani meũkonya syana ala methĩĩtwe makwamĩte kotinĩ ũũ vaa Ireri. Ayumbũla koti ũũ wĩ na makoani mbee wa 200 meũkonya syana ala maĩle kũsilwa kũvikĩa kũvingwa kwa ĩseso mũthyanĩ wa mwei ũũ. Hapa Makindu kuna over 200 cases za watoto ambazo hazijasikizwa kwa sababu moja ama nyingine. Kwa mfano, hapa kazi tuko na kesi mingi pia, na mahakimu ni watatu. Na saa hizi utapata ya kwamba kama kesi yako ni leo, isiposikizwa leo, ndio upatiwe tarehe nyingine, ni baada ya miezi 3 ama miezi 4. Mwezi huu ambao tumepewa na judiciary wa kusikiza kesi za watoto, itakuwa ni vizuri sisi sote ambao tunahusika tujitolee. Kama ni mashahidi, tuhakikishe tumekuja kotini. Kama ni wale ambao wanachunguza kesi pia, tuhakikishe ya kwamba tumeboard witnesses waweze kuja kotini. Vala ikonany'a kwingĩva kwa makoani ma syana na ala amwe moo nĩ ma kuma mwakanĩ wa 2016 na koti ũkwĩthĩwa na namba nini ya asili ma makoani. Ireri waweta kwĩsĩla asili ma makoani ana ala koti ũnengiwe nĩ mũvea wa ũsili vaa Kenya ta mekwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana nĩmasila mbee wa makoani 100 ma a 200 ma syana kotinĩ ũũ. Judiciary Headquarters walionelea ni vizuri watupatie mahakimu wengine wanne. Kwa hivyo wiki hii tuko na hakimu ambaye ni mgeni, yule ambaye amejitambulisha hapa, atakuwa anatusaidia kufanya hizo kesi za watoto. Ile wiki ingine inakuja, tutakuwa na mahakimu wengine wawili kutoka koti zingine ambao pia watakuja kusaidiana nasi. Alafu wiki ya mwisho wa Novemba tutakuwa na hakimu mmoja. Na ni vizuri pia tufahamu ya kwamba wako na siku 4 peke yake ya kufanya hizo kesi. Unajua kesi zingine ziko na mashahidi wengi, kwa hivyo itakuwa kazi ambayo si rahisi. Nitaomba kila mmoja ambaye anahusika kwa hizo kesi, tafadhali cooperate, tupatie wale ambao wanaendesha hizo kesi this time so that they can be able to handle those cases. Vala katĩ wa makoani aa mbee wa 200, maingĩ moo me ala meũkonya kũvukwa kwa syana. Ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Museo, wakonany'a kĩĩ na kwĩkinyĩa kwa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na ĩngĩ asyai kũlekelya syana syoo, kĩndũ kĩla wendaa mwaitũ kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũĩkĩĩthya kana syana syoo nĩ nzũvĩĩku. Tuna shida ya parenting. Mzazi, we ni mama, umeacha watoto na ni wadogo nyumbani, umeenda kutafuta ajira ya kazi ili ukaweze kuleta chakula nyumbani. Kingi ambacho kinachangia hicho, najua ni hali duni ya maisha. Lakini wakati unaenda, we mama, hakikisha umerudi mapema, kwa sababu uko na majukumu mbili, ya kwamba uko na jukumu la kutafuta chakula na uko na jukumu la kulea watoto. Mwanamume hana responsibility kubwa kama mama. Mama ni lazima mtoto wako mpaka wakati atakuwa mkubwa ajitoe kwa mikono yako. Ni lazima utavolunteer by force huyu mtoto ukae na yeye mpaka atoke kwa mikono yako. Katĩ wa makoani angĩ ala me kotinĩ ũũ me ala ma syana kũtũla mĩao kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o ta kũvĩvya masukulu, vala ta nzĩa nene ya kũolela asyai ala mate na ũtonyi wa kũĩva mawakili ma kũtetea syana syoo. Ngwatanĩo ya mawakili vaa Kenya ya LSK yĩyumya kũũngamĩa asyai aa. Changamoto yenye inafanya watu wengi wasikuje kotini kama kesi zimekuja ni ya kuwa wanajiona ni kama hawana hela za kukuja hapa kotini za kulipa wakili, na pia kuna wengine ambao wako misinformed. na hawajui watapata usaidizi kutoka wapi. Sasa kwa hivyo kama LSK tumeona tuwasaidie, na nimeona hizi kesi za watoto ziko nyingi, na mingi zao ni kwa sababu watu hawako informed, hawajui watapata huduma wapi, hawajui watajisaidia kivipi, na pia kifamilia watu wamedhulumiwa pale nyumbani. Sa kwa hiyo sasa tumejitolea, tutakuwa tunasaidia watu huu mwezi kwa kesi za watoto zote za criminal na civil. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, twatanĩsye na Mũlinge tũthi kwa Boni, vala memba wa mbunge ya kaunti ya Masaku kuma wadi ya Mĩtambonĩ ĩla yĩ Kathianĩ, Philip Mũtũa Ndolo, nĩwendekethya ũtongoi mweũ wa kaunti ya Masaku kwongelanga kĩthito na mũno kũthĩnĩkĩa mĩlati ya kĩw'ũ isio ila ite na mbũsĩ nene vakuvĩ kana ila syĩ ivaũũkonĩ. Aineena na andĩki ma maũvoo nũwetie kana no nginya ala mekwĩthĩwa makwatĩĩe mũvĩa wa kĩw'ũ mambe ũseũvya ndovo ila syakwamie na syeekie ũtethya mwene nthĩ kumana na mathĩna manini. Na ĩndĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Boniface Mũtĩsya nũkũtũelesya. Thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ nĩwĩkũmbĩlĩte isio kĩvathũkany'o sya kĩlio mbunge kya Kathianĩ yĩvo Mĩtavonĩ, na kwĩthĩwa nthongo imwe sya kĩw'ũ ila syeekwatĩtw'e nĩ ene nthĩ ĩvindanĩ yĩmwe kwa yu itesa kwĩkwatw'a kũnenga ene nthĩ mavaa kĩw'ũ. Ũũ nĩ kwĩanana na MCA wa Mĩtavonĩ Philip Mũtũa, ũla ũkwendekethya vethĩwe na walany'o mwaĩlu wa kũnenga ene nthĩ kĩw'ũ, na mũno mũno ĩvindanĩ yĩĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yambĩĩisye matambya ma kũsũvĩa ene nthĩ ma kaunti ĩno. Twĩ na thĩna mwingĩ mũno wa kĩw'ũ kya Kĩsekinĩ. Kĩsekinĩ yĩ Thino sub-location, na kĩw'ũ kyu kyu kyeethĩiwe pump nĩyooyiwe, na nĩtwĩthĩĩtwe tũineenanĩsya gavana kana ĩmeekĩwa pump nĩ kana wĩthĩe kĩw'ũ sukulu wa Thino na sivitalĩ ya Thino nĩlakĩte kĩw'ũ, na also kĩw'ũ kyasambasĩtwe kũu mĩsyĩ, na andũ asu onthe mayĩũkwata kĩw'ũ. Kwoou andũ ma Thino mena thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ. Ĩsu ĩ priority ĩla nene ya sehemu ũsu witũ. Vaa nĩwendekethya masilanga mavikie na kwongelangwa mũno isionĩ ila syĩ vaasa na mbũsĩ nene ila itekelasya kĩw'ũ kwa ĩlungu ĩasa, na ĩngĩ isio ila syĩ syĩĩmanĩ na syĩ ivaũũkonĩ kĩw'ũ ĩvindanĩ ya mbua kĩvikĩaa na ũthi kũasa na ene nthĩ. Na ũũ ũkatetheesya kwĩsĩla kũvukwa kwa masilanga kĩvathũkany'o ala me isionĩ sya Mĩtavonĩ ũndũ ũmwe na Kathianĩ mbee wa kwambĩĩsya mĩlati ĩngĩ ya masilanga. Ithyĩ ta andũ ma Mĩtavonĩ nĩtũkwatie silanga nene ya kwa Mũlinge, na ĩla ĩnenziwe nesa, na Mĩsũũnĩ also no tũnenzie silanga ĩngĩ. Isu ĩ silanga ilĩ sya ũkwata kĩw'ũ kĩsionĩ kĩkĩ, yani sub-county. Mĩtavonĩ vo vena sehemu nene kũtonya enzwa masilanga. Twĩkũlya county government ya Masakũ ĩlilye tũnenge masilanga kwa wingĩ, nĩ kana twĩnze silanga mbingĩ, nũndũ itheka kũũ twĩ nasyo. Walilya ve silanga wĩtawa wa Kakele, paaya Koma, na nĩwakuiwe, wenziwe na wakua. Kwoou tũ na ĩsilanga already nĩ surveyed, wĩ na sehemu nene ya silikalĩ, ũlilw'e ũndũ ũtonya ĩnzwa. Twalilya yu, ve silanga wa silanga ũla wĩtawa silanga ũsavĩaa sub-location ilĩ, sub-location ya Ngiinĩ na ya Mathunya, na yu nĩ mũng'alu vyũ, ũkethĩa ĩ ona ĩ wĩkĩte ũnyunga. La silanga ũsu wĩ na catchment nene, ũlilw'e ũndũ ũtonya ũvukũa. Tũyĩũlea, kĩla mũndũ enzĩawa o silanga ĩmwe, lakini tũũnenge priority. Walilya silanga ũserve two sub-location, na boli ĩmwe ya Mathunya ĩ mbanangĩku, na ĩla Ngiinĩ ĩ mbanangĩku, no silanga nũng'alile. Kwĩthĩwa ũtongoi mũvĩtu wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ wavikie na kwĩnza imwe sya ndovoi sya ũtetheesya ene nthĩ kwa nzĩa sya ũkwata kĩw'ũ, endekethya vethĩwe na masavu kana matambya ma ũtũngĩĩa ndovoi ila syavikie na kwanangĩka na kũeka ũnenge ene nthĩ kĩw'ũ, o ĩngĩ mbee wa kwambĩĩa kwosa matambya ma kwĩnza ndovoi ingĩ katĩ wa ene nthĩ ma isio ithi. Na yu nũndũ twĩthaa mawaziri ma water, nĩtwĩtha na ĩvuso ĩseo ya ũneenanĩsya tũtaendete kĩndũ kĩngĩ, boli isu syanangĩkĩte syambe ũrivaiviwa, nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmakwata kĩw'ũ. Kĩla kĩngĩ tũneeneie, 2017, kwĩ kũndũ twaĩ tũnaete syũma sya ũkwata gabion. Ũsĩ witũ wa Mũvaa, ve gabion na syũma twaetie. Kuma ĩvinda yu syũma isu iyaasya ĩ kũndũ na syĩ mĩsyĩ kwa andũ, syeteelete kũkwatĩwa weirs kana gabion, ũsĩ wa Mũvaa na wa Mĩũmbũnĩ. Na ve ball itatũ ila nĩnavingũĩte kana tũkatonya 2013 to 2017. Ball ĩmwe ya kwa Mũkembi nĩ ya ground ye, ball ĩngĩ nĩ ya Mathunya, ball ĩla ĩngĩ nĩ ya Ngiinĩ, na paya Kwale ve ball ĩngĩ yĩtawa kwa Mũnũngwa, ĩla yaĩlĩte ĩ ũrivaiviwa wĩ na thĩna wa kĩw'ũ. Nĩtwatonyie ball ĩmwe yĩvu sukulu, na nũndũ ve sukulu vakuvĩ itatũ, ve sukulu ya Mitaboni Boys, Mitaboni Primary, na sukulu ĩla ĩngĩ ya syana ila syĩ mamutha mathũku vuvu Mitaboni, na also community ya Mitamboni. Ne kĩw'ũ ũkethĩa kĩyĩanĩe, walilya population ya syana isu, it has been a challenge. Yu nĩwendekethya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa atongoi ma ũthĩnĩkĩa maũndũ ma kĩw'ũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, na ethĩwa ve amwe mekwĩthĩwa maileela kana kũkomelela nthĩnĩ wa ũthũkũmi namo kwĩthĩwa maivutwa kana kũtia wĩa woo. So it is a big challenge. Andũ asu maina kĩw'ũ, na tũimatavya, ona tũimatavya ngewa ila ingĩ, maitonya ĩw'a nũndũ mo maina kĩw'ũ kya ndovoi, maina kĩw'ũ kya silanga, na ũyĩthĩa pena wetu mwingĩ. Kwoou nĩasya, nũndũ yu twĩ na matingo maendee ũtũtemea lelũ, na ĩtwona ũndũ silikalĩ ĩĩ ya county government ĩkũthũkũma within short duration, nĩkũlya kwa ndaĩa twa maminista ĩla meũlikana, nũndũ nĩsĩ meũvĩtũkĩthw'a, namo moke moseleele muti ũla wĩ na gavana na deputy wake. Kĩla mũndũ alike wĩanĩ ũla wake, na ithũkũma wĩa ũla wake, na ũla ũkũemwa ĩ wĩa, ithyĩ ũmũĩa wĩa. Nũndũ twenda ũsupport Wavinya 100%, nĩ kana tũdeliver, na nĩ kana syĩndũ ila syĩ vaya county government, twete andũ maitũ, andũ maitũ matonye ũtetheka. Kuma Mĩtavonĩ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twĩsonga na mbee, amemba ma mbunge ya Kitui nĩmatwaisye kĩkalo kya kũmanyĩthya mũthũkũmĩle ya mbunge ya mbee kwambĩĩsya ũneenany'a wa budget ya mautĩĩo na kũthũima maminista ma kaunti ĩno ya Kitui ala manolotilwe nĩ Ngavana Julius Malombe. Aineena kavindanĩ ka kũvingũa kwa kĩkalo kĩĩ kya kyumwa kĩmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, spika wa mbunge ĩĩ ya Kitui Kelvin Kinengo nĩwathuthya ayumbe aa mose kĩkalo kĩĩ kwa ũito ũla waĩlĩte nĩ kana mavikie kũelewa wĩa woo, na mũno nthĩnĩ wa nzama sya mbunge ila wĩa wasyo mũnene nĩ kũseũvya mĩtalatala ya kũneenanĩw'a mbungenĩ. The supplementary budget by the executive was served to us on Friday by the office of the governor, and also the list of the CCs for the executive was also served to my office on Friday, and those are tasks which are awaiting us. Remember, we are going for recess on the 7th of December. I think that's what the calendar says. We have to train all committees, actually, but more emphasis on the budget and appointment. Because even after all the sectoral committees, you shall be vetting the CEOs, because CEOs are vetted by sectoral committees. So part of the training also will be also be training on the vetting process, which I think is the program for tomorrow. So please, members, when I consult the House leadership and the House business, and you see me calling for a special sitting, please understand. Sawa sawa? 'Cause hakuna haja niite special sitting after we go for recess. It is better I call a special sitting between now and when we go for the recess. Si hapo ni sawa? Yeah, so that we, even if it means, and I'm trying to prepare your mind, we may have to be sitting 3 days in a week. Monday, Tuesday, oh no, sorry, Tuesday, Wednesday and Thursday. We may have to do that even Friday, kazi ikiwa mingi. Sawa sawa, members? So that by 7th of December, tumalize kazi yote. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi eweta kana Kenya ĩendee kũkwata wasyo wa vakuvĩ milioni 200 ma ngetha ya mũũndanĩ kumana na mũkomo wa atwai ma ndeke ma kambuni wa ndeke wa Kenya Airways kũkomea wĩa. O na ũu wĩ o vo, Linturi eweta kana nĩmamanthĩte ndeke ingĩ sya kũkua mĩio kũsiĩĩa wasyo mbeange kavindanĩ kaa mũkomo ũsu ũendee kũthĩnĩkĩwa. Ni kweli marubani wa KQ wamegoma, na nafikiria wizara ya uchukuzi inashughulikia hayo, lakini ni pigo kubwa sana kwa wizara yetu, kwa wakulima wetu, sababu kila siku hawa marubani hawaruki angani ama hawako kazini yao, sekta yetu ya horticulture inapoteza kiwango ama kiwango cha milioni 200 kwa siku, sababu maua yale tunayoyapeleka kule Amsterdam, nyama ambayo inapelekwa huko nje haiwezi kusonga. Kwa hivyo ningeomba hawa wa marubani waweze kushirikiana ili biashara yetu ya wakulima wetu isiharibike zaidi, na niko na imani sababu kuna mazungumzo yanayoendelea, wataweza kuafikiana, sababu ukiangalia investment ya ndege ya kuweza kubeba mizigo iko juu, na tukiweza pia kuweza kuuliza wale wawekezaji, sababu kama kuna mizigo inaweza kubebwa kila siku na ndege ya kubeba mizigo iwe iko na kasi ya kila wakati, nafikiria tunaweza invite hata private investors kuweza kuwekeza katika hizi ma cargo planes na pia kupewa leseni ya kuweza kusafirisha chakula chetu nje. Kwa hivyo, hayo ni mambo yametokea siku ya leo, tutaweza kuyashughulikia, tutaweza kuzungumza ili tuweze vile kuona vile hilo jambo linaweza kufanyika. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa ũsyaĩĩsya maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩtawa Stephen Mwema, tũkomane na Lena ĩvinda ĩte yĩasa tũisye mathangũnĩ vekyo.